Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ Шупашкар хулинче пурӑнакансене тата унӑн хӑнисене час-часах интереслӗ куравсемпе тӗлӗнтерет. Лавӗ-лавӗпе тенӗ пекех тӗнчери тӗрлӗ ҫӗртен пысӑк искусство шайӗнчи япаласем килеҫҫӗ пирӗн пата. Акӑ тинтерех пирӗн пата хӑнана Питӗртен арт-механика курав ҫитрӗ. Курава Питӗрти пӗр паллӑ театр ӳнерҫи Виктор Григорьев йӗркеленӗ. Шкулта вӗреннӗ чух ӑна физика урокӗсенче ытларах механика пайӗ килӗшнӗ. Ҫавӑн чухнех вӑл тимӗрпе шыв таткисене искусство призми витӗр курма пуҫланӑ. Унӑн асар та писер кӗлеткесем ҫынсене тӗлӗнтерме пӑрахмаҫҫӗ. Кашни кӳлепе хӑйне евӗрлӗхӗпе урӑлса тӑрать. Вӗсен кашнин хӑйӗн палли пур. Ячӗсене пӗлтерӗшне кура хунӑ. Калӑпӑр, кулма вӑхӑт ятлӑ экспонат пирӗн пурнӑҫри шӑпана сӑнлать. Механика ӗҫле пуҫласан вӑл пӗр вӑхӑт кулать, тепрехинче вара кулянать. Арт-механика кураври кӳлепесем шарманка евӗр илемлӗ юрӑ-кӗвӗ калаҫҫӗ, самолет пек те вӗҫеҫҫӗ. Виктор Григорьевӑн асамлӑхӗ хута кайтӑр тесен пускӑчӗсене кӑшт ҫеҫ выляттармалла.